Si ves, ni con salsas barbecue me puedes derrotar. No me afectó nada tus golpes. Ahora, ¿qué vas a decir? ¿Que soy un estúpido? Vuélvelo a decir porque todo lo que dicen son eso. ¿Qué me importa? Tengo una super fuerza. Y a Spider-Man nada le impide. Sí, nada le piden al hombre rojo. A nadie le piden al hombre roja. Puro cuento, tú no trepas. ¿Tú sabes qué? ¿Quieres ver que trepe? Mira. Sí, increíble, casi no me interesa lo que tú hagas. Jamás moriré. No, me tapo los oídos. Ajá. Ya que lo piensas, voy a robar todo. ¡Ay! ¡Qué bueno que nos estás escuchando! Tus amigos van a morir. Van a morir torturados. Y tú sabes quién se los van a comer. Nosotros. Y todos los monstruos de Transilvania. Se los voy a impedir. Tan. ¿Tú sabes algo? Jamás nos puede derrotar. Nosotros somos invencibles con un escudo que nos dé. Jamás nos puede dar ni un golpe. No sé cómo lo vas a hacer, pero yo soy la amenaza más buscada. Creo que no. Traje unos... Vamos a ver con qué me derrotas. Con telarañitas. Recuerdo que mi hermano las esquivaba. Y yo también. Imagina que, sí, eso me da más poder. Todo lo que me pegas me da más poder y tengo un escudo. ¿Sí? Me pregunto cómo te vas a derrotar. ¿Sí ves? Que yo soy imposible de derrotar. Te lo dije la primera vez que nos vimos. Cuando hice tu trampa, donde alguien más te rescató. Y ese alguien más va a morir. Y va a estar en mi boquita. Y bueno, yo me voy a comer 2 y mis guardias mitad, así comparte. Tururú. No me puedes esquivar. Me diste más poder. No me puedes pegar. Me diste más poder. Me diste más poder. ¡Guaja! ¿Cómo lo vas a hacer? Hombre loco con ese traje. No es hombre loco, es Spider-Man. No me importa si te llamas Spider-Man o Spider-Chu. No escuché. Yo tampoco. Queda 1 minuto para que me mueran. Calculando 60 segundos. Eso se puede devolver y debo que pensar 20 segundos o 10 segundos o calculando 30 segundos para que me dé el tiempo de 20 segundos para salvarlos. Tengo que pensar rápido. Qué bueno que si alguien me pega me voy a volver más poderoso y puedo defender esto bien. Pero primero debo que descubrir. Puedo escuchar tus sentimientos, puedo escuchar lo que piensas. Vas a hacer un plan para poder, pero será imposible, la base está súper cerrada. Eso lo voy a planear en casa. Activando. Mientras tanto, en la casa de Peter, activando. Hola. Estoy en casa. Pero me entré. Drones, ataquen. ¿Recuerdas que si me atacan me voy a volver más poderoso? Ataque modo resistente. Si me atacan más modo resistente me voy a volver más poderoso. Pero no te atacan. Me protegen para resistir. ¡Ayú! Eso es. Necesito ese poder de resistencia a ataque. Pip. ¡Ay, se volvieron fritos!
a comer su rica y deliciosa carne. Gracias por ayudarme, que esa araña no. Que esa araña no lo hizo. Otro plan hecho. Vayámonos para Transilvania a compartir estas delicias. No. Qué rico, ya son carnecita. Oh, ya muerto la carnecita. Oh, Tú eres de allá. ay. Tú eres de allá. Mándame allá. ¿Qué puso? ¿Qué pasó? Yo solo venía por pan. ¿Qué señor? ¿Usted es de Transilvania? Yo solo venía por pan. ¿Usted es de Transilvania? Chao. ¿Estamos en Transilvania o es mi cabeza? Hola, ¿cómo estás? Ya me iba a ir. Hola, me estoy conectando. Tus amigos ya están haciendo comidos. Oh, el último, ya me los comí. Chao. Soy Slime, me pregunto. Sí, puedo traspasar todo, hasta ti. ¡Ey! ¿A dónde queda Transilvania? No lo sé, yo no vivo ahí, bro. Entonces, ¿de dónde veniste? Vengo de Ciudad Gelatina, Ciudad Slime. ¿A dónde queda eso? Pues queda muy lejos. No es en Transilvania, no es en las norte, eso es de otro planeta y vino en una nave espacial. Entonces voy. Ah, Papá en el jet de la Mujer Maravilla. Aunque... no, es mío. Voy a pedirle a DC. DC, ¿me prestas el jet de la Mujer Maravilla? Oh, sí, cierto. No los comimos. Habla tú, M-I-E-R-D-A. Ay, perdón, tus amigos ya Listo. sufrieron las consecuencias, ya se murieron. ¿Están en el cielo o en mi pancita? Listo, ya estoy en el jet de la Mujer Maravilla. No puedo llevar a Transilvania. Hola, ¿me recuerda si destruyo el jet? Además, ese jet no es mío. Esquivarlo, soy el Hombre Araña. ¿No te los dijo? Eres Bucky. ¿Bobo? ¿Cómo me llamaste? Pégame, por favor. No te doy poder. No soy bobo. Tú sabes que yo no vivo. Yo necesito yo necesito que me peguen para que mi familia tenga más. ¿Qué? Pues soy pobre y yo vivo en otro que no es Transilvania. Perdón por todo. Perdón, es que estoy en guerra con alguien y necesito matarlo. Espera, ¿de quién estás en guerra? Con alguien llamado Petfield. Algo así. Hola, Peter Parker. De él estoy hablando. Yo también soy... parece que vas a hacer el grupito con la brujita loca. ¿Te pego? ¿Verdad que el slime también vino por ahí? Pues vamos a ver si me derrotan ellos. Adiós. Y su idea que formar alianzas. Hola. ¿Tú quieres ser de mi alianza? ¿En serio? ¿Me Sí. tomas el pelo? No. Yo voy a pelear contra él. Quiero mi venganza. Yo también quiero lo mismo. Ay, ¿qué pasó? Hacemos alianza todos Sí. para vengarnos de ese lobo feo. Ay, parece que la araña pulcra tiene unos aliados. La brujita loca, el gato que ni tiene una vida
el slime que parece una gelatina que me lo quiero comer y el monstruo que parece un Shrek navegoso y feo. Ah, voy a conseguir muchos más. Hey, ¿quieres el de mi alianza para destruir a ese lobo tan feo de allá? Yo sí lo quiero destruir con todo mi corazón. ¿Conoces a alguien más con tus poderes y muy poderoso, muy? Ah, yo conozco a alguien. Muy poderoso. Uy, ay, ¿qué pasó? ¿Eres muy poderoso? Sí, todos somos poderosos, todos tenemos pero él es más poderoso. Ay, parece que formaron una lanza tan bonita. Recuerdo algo. Voy a revivir a todos los monstruos y que ustedes van a estar fritos. Adiós. Vamos a ver si el señor Pulcro va a ganar. Porque sus amigos ya están en mi pancita. Y más los familiares de estos. Que te quede claro que no soy Pulcro. Y que te quede claro que es Spider-Man. ¿Qué me importa, Spider-Man? Hablas mierda. Güey, ya me Hablas lo comí. hablas Ya me mierda. lo comí. Ya me lo comí. Ok, chico. ¿Alguien conoce más, super poderoso? Yo. ¿Más que todos? Sí, por ejemplo, si me pegan esos lobos, me vuelvo más peligroso con pinchos. Ey, ¿te pego para que te vuelvas más peligroso? Sí. ¡Ah, fuerza de araña! No, mira mis uñas. Te voy a pegar más para que seas más poderoso, ¿ok? Y tengas tu venganza exacta. Yo quiero pelear contra ese lobo verde que siempre me ha fregado la vida. Wow. Yo quiero pelear contra el dragón ese de fuego. ¡Vengan! Ay, vamos a ¡Más hacer ejército! ¿Con qué crees que eres ejército? Yo soy de la banda de él. Y van a haber hartos, pero demasiado. Necesitamos buscar a otro más. ¿Cómo sería imposible? Ya no hay ninguno que quiera pelear conmigo. Pero sí creo que hay humanos. Perdón, ya morimos todos. Pero tú no conoces. Hola Spidey. Hola Pete. ¡Zombie! Pude escapar. Hice un jetpack y pude escapar. ¿Te ves? Te ves súper chévere. Pensé que te había perdido ya todos. No te preocupes, pero lo raro es que están vivos en la panza, porque si tienen, pero entonces hay que matarlo yo pude liberar porque yo ya tenía listo esto y entonces decidí, cuando él estornudó pude salir, pero los demás no pueden. ¿Y quiénes son estos? Alianza para destruir a ese tal lobo. Para destruir a ese. Oh. Y también invité a Tony. ¿Tú sabes que Tony ya está muerto? ¿Tony está con nosotros? No está. Lo sé. Él siempre jamás está en ningún evento de esto. Eso me parece. A veces creo que es un holograma. No. Y desaparece. No podemos reclutar a él. No podemos reclutar a él. ¿Y quién dijo que? Ese lugar. Los que tengan eso van a morir. ¿Qué? Todas esas armas de alta tecnología.
quitar armas. Todo ese traje que tienes. Debes que hacer una cosa, pelear libre o no ir. No Allá, entiendo. ¿Me estás tomando el pelo? no es en serio. Ah, porque me quitan la arma. Ok. No te mueres mucho peor. Por eso te quiero decir. ¿Tú sabes pelear a mano libre? Sí. Pues bueno, estás listo. Pues ya es muy peligroso. Uy. Voy a pelear a mano libre. ¡Guau! Y mira. ¿Y quién dijo que no pelea a mano libre? Mírame. ¡Wow! Mira con mi nuevo traje. A mano libre. ¿Quieres ver a todos los ejércitos que reuní, Don Chabolín? Míralos, todos son resistentes. Ay, mira, te tengo una sorpresa. Hasta pude hipnotizar a tus amigos. Increíble. Vamos a ver ahora quién te va a matar. ¡Ah! ¿Alguien sabe? ¡Ah! ¡Nos quieren matar! ¡Nos quieren matar! ¿Qué podemos hacer, Pete? ¿Tú cómo saliste? Fácil cuando él nos sacó de su panza, yo pude correrme rápido de él, pero los demás están hipnotizados. Wow, hasta Zombie pudo salir. Ay, sí. Wow. Pero Drácula es el único. Y Tony. ¿Por qué dices que Y esta cosa loca que me encontré de Tony, un peluche, creo que no es un peluche? No es un peluche, soy yo. ¿En la vida real? Es un holograma mío. Hola, don Chiqui. Ya vi que es capaz de gato loco. Mira esta alianza tan pobre. Un gato sin poder, un zombi loco, el fantasma que ni tiene cerebro, la bruja loca, el gato que no sabe nada, el slime gelatina que me quiero comer, el lagarto Shrek y el cabeza loco. Y por supuesto el señor Pulcro y el señor de hierro que ni sabe cómo hacer una simple máscara. ¡Ja! ¿Te crees que esto es una simple máscara? Tú sabes algo que sí me da, que sí. Ya lo sé. Como a todos, tengo un super ejército. Porque tu mamá no Esta historia continuará.